Енді отандық киім брендтері Алматыдағы ең қымбат сауда желісінде сатылады. Бүгін 7 отандық дизайнер бірігіп, әлемдік танымал брендтердің қасынан бутик ашты. 100 жылдан астам тарихы бар бастауын Нью-Йорктен алған Saks Fifth Avenue дүкенде ашылу бұл қазақстандық дизайнерлер үшін зор мүмкіндік болмақ. Жаңа коллекциясын көрсетуге мүмкіндік алған қандай дизайнерлер толығырақ келесі бейне материалда. Алматылықтар бұдан былай отандық дизайнерлердің киімдерін Saks дүкенінде сатып ала алады. Өйткені алғаш рет әлемдік брендтер ғана сатылатын сауда желісінде 7 отандық дизайнер бірігіп бутик ашты. Енді онда талғампаз Сәкеннің, ерекше стиль мен заманауылықты қосқан инклювер ательердің, қазақилықты классикамен байланыстырған Динара Сатжанның және сол секілді басқа да жас дизайнерлердің коллекциясымен танысуға болады. Сегодня мы представляем казахстанские бренды. Саксты әлемдік брендтермен қатар отандық дизайнерлердің туындысының тең тұрғаны зор мақтаныш деп білемін. Бұл тіпті Қазақстан үшін үлкен жетістік деп ойлаймын. Біздің дүкенде орналасу арқылы отандық дизайнерлер ең алдымен имидж қалыптастырады. Олардың портфолиосында бұл кезең маңызды болып қалары сөзсіз. Жаһандық желі Саксте ашылуының өзі қандай ғанибет. Саксте сатылатын қазақстандық брендтердің топтамалары енді үнемі жаңартылып отырмақ. Осылайша кен отандық таланттарды қолдауға қашанда дайын. Ал мұндай қымбат брендтер сатылатын алаңда орын бұйырған дизайнерлер қуанышты екендерін жасырмады. Өйткені әлемдік стандарттарды білген маман шетелдің түкпір-түкпірінде сауда жасай алады. Мы можем понять. Отандық дизайнерлер үшін әрине жетістіктер едім. Оған қоса жаңа тұтынушыларды табуға да көп көмегін тигізеді. Осы салада қанша жылдан бері жүрсем де, Saks секілді үлкен алаңда бұл алғаш ашылуымыз. Енді талғаммен сұранысқа қарай коллекциямыз өсіп, дамиды деп сенемін. Самое главное. Ең бастысы имидж. Біздің дизайнерлерде әлемге атай келі танымал брендтермен тұруға әбден лайық. Мәселен, менің фабрикамда 100-ден аса адам тынбай еңбек етеді. Біз сапаға жұмыс істейміз. Неліктен осындай дүкен ашпасқа деген ой келді? Жалпы Алматыда ашылғанына 10 жыл болған Saks дүкенінде 240-тан астам танымал бренд бар. Жадрау Маржан, Жаслан Өмірзақов, Атамекен Бизнес.